Маршалла ду шуьга, хьомсара хьовсархой. Тахана тхо воккха нохчийн халкъан байтанча а волуш, воккха яздархочун волчохь хьошалгӀахь ду тхо. Тхуна шуна хӀара вовзийта лиира тахана. Хьо муьлхачу юьртара ву, тайпана мила ву, мичара ду, довзийтар дарий ахь? Дала мукъалахь. Со цӀе Ӏумар ю сан, фамили тхохуза оьрсийн пачхьалкхе Ӏаш хилча, фамили ца яхча ма ца хуьлу, Яричев ю фамили. Ярич бохуш цӀе йолуш тхан деда хилла. Цуьнан кӀант Деналбек хилла. Со Ӏумар ву. Тахана бусалба Ӏедалехь, Ӏарбоша ма-аллара, со Ӏумар ибн Деналбек ву. Ибн Данила а волчу бен а дац. Хаттар юкъе догӀуш дац, суна ала луур ду. Шу кхуза кхаьчча, баркалла. Дела реза хуьлда шуна, шу кхуза даьхкина суна хан хета. ТӀаккха тахана иштта шу нохчий, именно нохчий, Иорданера, цхьа бӀе а бан, ши бӀе шо дӀаэхна нохчий юкъа, шу дийна дисар, вай дӀабаханчу баккхийчеран, вай къоман тайпа тӀаьхьало ца яра, мотт, гӀиллакх, гӀуллакх, къоман сагатдеш, лаьттан сагатдеш хилар со воккхавеш ву. Тайпана дишни ву. Тхан бух, тхо Ӏийна бух, дай Ӏийна бух Итум-Кхала ю. Итум-Кхала мохк бу олуш, дишни мохк, дишни лам. ТӀаккха вай массо а шу, са хӀаране шен тайпана вай дика волу аьлча бух хилар. Латта хилар, лам хилар, хи хилар и бух бу. Цундела ас соьга нийса хоьтту. Вай баккхийчу наха тхо арадохучу хенахь, махьар, Казахстане дӀадуьгучу хенахь сан 5 шо, ах шо хилла. Тахана сан 70 шо кхочуш долу. ТӀаккха хьо цаьрца вигина хилла-кх хьо? 5 шо, ах шо суна дӀадигар дагадогӀу. ТӀаккха, дуй массарна бууш товш ма делахь, валлахӀи, догӀу. 5 шо, ах шо жима бер ной, хӀинца фотоаппарат туй я камера. Цуьнан снимать еш муха бер, оцу камера снимать ма ду баьржа гинарг. И хенаш ши вокзале Ӏохкуш болу бер нах иштта штабель хьалабоьттана. И дагадогӀура суна, тӀаккха и лелаш болу зударий бер юкъа хьарш ду хьалха дуьллий, кортали юкъа дуьллий. ТӀаккха шен луй, чу юкъа шен луй, яа мала ца луш йолу бер куми дагайогӀу. Иза, махьар, Дела, вай къомо боккха бала ма лайна, вай тахана цхьа Ӏедал баьхке ца до, цхьа паччахь баьхке ца бо. Ша дика хуьлуш дерг бахьана вай долуш Дала деш ду. Я вайга лало, ца лало хьожуш, я вай летучу къиношна, вайн вай зуьйш, таӀзар деш, зуьйш ду, тӀаккха таӀзар деш хилла, хӀун до? Цомгуш сага муха гӀо, цахана Ӏелам сага, цомгуш сага тӀе гӀоч, самагатте, Дала, Дела, хьо зуьйш ву, хьоьга хӀун лалур дара хьожуш ву Дала даийтина тӀелацар. Иштта цу хенахь и даийтина хир ду-кх вайн хӀара, 50 шо мосазза догӀу, 60 шо мосазза догӀу. Иштта вай къомана, вай лаьттахь, вай махкахь, вай лам чохь и тӀемаш, хьуна хазна кхийр боху. Шу, шун варий дай ма бахана тӀе, цхьа бӀе а бан, ши бӀе шо, Шемал тӀом бечу хенахь. Оьрсий бехке болуш, Шемал бехке волуш. Цо нийса ца оьцуш, важа керстам хиллийца. ТӀаккха, Дела, иштта шен хан тӀехӀуттуш, 50 шо 60 шо догӀуш, юха и хан юуш, юха тӀекхочуш, Дала иштта цхьа балехь вайга ахь ма-аллара, зуьйш хила ахь хетахь, юха Делан гӀалаташ таӀзар деш хила. Суна хета-кх иштта, хила хир ду-кх и, диканна Далла хуур ду. Иштта и жимург тхо дӀадигар дагадогӀу суна, цигахь Ӏар дагадогӀу суна, цӀа дахкар дагадогӀу, махьар. Юха исторические данные боху оьрсийн маттахь, тарих, история. Хилла хӀума дӀаяздина. ТӀаккха хӀинца хьох лаьцна дийца лаар ду тхуна ахь. ТӀаккха хьан дешарх лаьцна, ахь стенгахь дешна, тӀаккха хӀун даьккхина ахь тешкехача, цунах лаьцна. Мегар ду. Дела, махьар, ас кхуза Ермоловка хӀинца Алхан-Кала олу цунах, оцу юьрта ю. Тхан гӀуларе юй, цунний оцу Алхан-Калани юьртан юкъа дуьйцу Соьлжа ду, хи дуй Соьлжа. Тхуна юкъахь ду. Цига 57-й годехь тхо цӀа даьхкира Казахстане. ТӀаккха цу шина шарахь тхан юьртахь гӀуларехь семь классов бен яцара, ворхӀ класс бен. 10 класс яцара школа. И Ермоловкехь и Алхан-Кала юй, Алхан-ГӀала олу цунах. Цигахь 10 класс яра. Цига и школе вахана, шина шарахь оцу Соьлжа дехьа а вуьллуш, 6-7 километр шина шарахь дийшира ас, 10 класс чекхйоккхуш. Хьалха 10 классаш ма яра, 11 ма яцара. Масса шарахь дийшира? Шина шарахь. Шина шарахь. 7 километр некъ беш. Дера дийшира. БархӀ класс ас Казахстане чекхъяьккхира, уьссалгӀанах, уьтталгӀанах, хӀетахь Десятилетка ма ю, 10 шера школа яра. ХӀинца йолуш 11, 12 цхьа пал бу. И деш яьккхира ас тӀаккха, 59-м году чекхвелира со деш, и школа яьккхира. Ю, нефтяной институт бохуш цхьа институт ю кхузахь. Цига деша вахара со. ШолгӀа курс ду, да. Сани. Сани курс, да. Вот. Сани куллият ду иза, второй класс. 90 шо, 90 шо кхаччалц, 90 шо долуш. ТӀаккха суна дагадеара, Дела, заочный ваьлла, заочный, хьо хаа ца, заочный дешар гӀуллакх, шарахь шозза ван воьдуш, вуьш цӀа Ӏаш ду. Цига курсашкахь ца Ӏаш, да, да, курсашкахь, да. Шарахь шозза цига воьдура, заочный ваьлла, со болх бан вара, учитель болх бан, физика, математика юй, считать, и дика хаьара суна. ХӀинца хаьа. Бумбат бохуш цхьа юрт ю-кх вай. Бумбат. Бумбат. ЧӀогӀа тӀемаш бира цигара тӀаьхьара тӀом болуш. Цига учитель болх бара со, цига Ӏа Ӏаш. Со чӀогӀа хелхаволура жима волуш. Болх бара чечено-ингушский ансамбль «Вайнах. Песни и танцы». Кхаа шарахь хелхаволуш болх бира, чӀогӀа чекх хелхаволура со. Махмуд Исамбаев вуй, хезний? Цуьнца кхуза участок дира концерташка, ваьлла со. Цуьнца халхар да. Цуьнца цхьаьний концерт луш хелхара Москва, Свердловск, Ростов. Йо, иштта кхин Казахстане а вара. Иштта белхаш лелла, лелла, амма хӀета дуьйна да, Казахстанехь дуьйна да, хӀумаш язъеш вара со. Оьрсийн маттахь яздора, Казахстанехь нохчийн мотт хӀун ду хууш ма дацара. Оьрсийн маттахь яздора. ХӀетта дуьйна, сан 12-13 шо кхаьчна Дела теш ву, цул боккха дуй бац, и яздар гӀуллакх деш ву-кх со. Сан 14, 15, 16 шо кхаьчна цӀа веачул тӀаьхьа тхо ишколе йолчу, сан дагахь цхьа хӀума дара-кх. Къом, вайн къам дуй, валлахӀи, май, и къоман гӀуллакх, къоман юьхь гайтар, яздарш и къом дийцар, вай хастадайтар. И Дала чу дина хир ду суна, и дара сан суна. И сан жима корматалла лелийра со, дан цӀа седа, жима. Стом талант олу. ПохӀма. Талант, да, похӀма дуй, похӀма дуй, корматалла похӀма деллера. Тахана Дела теш ву, со хӀинца вац, со воллалца, сайн къоман, шу ду-кх сан къам, шу сан къам ду. Со шуна болх бийр болуш ву-кх, со воллалца Дала. Дела реза хила. ТӀаккха, Ӏумар, хӀинца вайна ма-хаъара, хьо яздархо ву, тӀаккха халкъан байтанча ву. ТӀаккха хьо оцу некъа тӀе валар, тӀаккха и яздар доладар ахь, бахьана хӀун хилла цунна, хӀунда яздина ахь, хӀун лууш, хӀун дагалаьцна яздина ахь? Кест-кеста сан дӀай-сай вахар хуьлу кхойкхий. Европе кхойкху со, Бельги кхайкхина, СССР кхойкху, йоху, Россия, гӀаланаш йохкойта Россия, кхуза кхойкху со, воьду со. Ас цига хаьттича, цига яздархо хилар, ас хӀун олу? Сох яздархо хилар, хьалхара, Майр, 60-е годаш дуй, сан 20 шо кхаьчча хилла. 60 шераш. 60 шераш. Россия, СССР, СССР ван. Кхуза арахуьлчу газеташ дара, газеташ дуй, журналаш, газеташ. Оцу маджаллаш дуй, маджаллат, маджаллат, журнал. Газеташ дара, журналаш дара, да, печатас дора. Юха сан стихаш арайийлар. Да, Европе арайийлар. ТӀаккха Иорданехь, ас эр ду, 60-е годашкахь, вайн ансамбль яхча, цига Иордане тӀетоьхна бара газеташ, тхо арадахар лаьцна ду, стих юй, перевести Ӏарб маттахь, английский маттахь, шина маттахь. ТӀетоьхна бара шоца Иорданехь. Вайн яхана ансамбль юй, те бон, со уже боху берш ансамбль. Дидигов Махьмуд бара, гӀалла вара жима сан. И цӀа вер 67-й дарий, е 66-й, эшпо, е 8-й дарий. Цо лах, Ӏумар, хьо стих тӀетоьхна. Да, и ду 50 шо ду, хьо вабоц хани, тебя не было, что си. Иордания, цига тӀетоьхна, цигара нохчий хазахеташ ешарш. Алхьамдулиллах, хьара шаьш арадахарах, ма дика тӀетоьхна жимачу стагана, перевод дина Ӏарб маттахь дийш. Цара йина бара. ТӀаккха хӀетта юьйна волавелла, кхузахь вайн Союз писателей олуш, меттигера республике, байтанчаш буй, яздархой юкъабогӀуш, организаци муха хуьлу? Церан яздархой цӀа ду-кх? ЦӀа дара, цӀа, да, писатель дара, но цуьнан лакха Москвара дом дара, кхидӀа цӀа писатель. Цара, аса тӀеэцча, сом жеша а еш, элира, это Раиса Ахматова яра. ХӀинца бен яц, хезна хир ю. Цо, шайх Эрсанагаев, иза кхиболчара цара, Ӏумар, хьо церан Союза писатель СССР вайна дика язйо, юха а вазийна. Со араяьккхира, сан ши кинашка цу хенахь араяьллера, уже ши кинашка юй, оьрсийн маттахь. Иштта ара йолуш, дӀаволийла вахара со. Муьлхачу шерашкахь дара хьан, ши жайна арадалар? Ши жайна, хьалхара жайна арадалар, аса эр ду кхунна, 73-й год цхьаъ араделира, 79-й тӀаккха араделира. Цул тӀаьхьа арадала дуьйлуш хӀара. Иза 73-гӀа шо, 80-гӀа шо, да, да, совершенно верно, да. Уггаре хьалхара книшка сан араелира 1073-чу шарахь. ШолгӀаниг араелира 1069-чу шарахь. Йо, цул тӀаьхьа махьир хӀара ши шо, кхо шо, пхи шо массо а дела книшка араелира сан. Аса язйора. Йоьшуш болчарна реза а хуьлура. Йо, цара иштта. Нах чӀогӀа, нах хазахетарца, хаза. Хазахетар баккхий беш, ну, хесталуш товр ма дац. Тахана кхара кхузахь олуш дерг, оьрсийн маттахь сол кхетамаш язъеш вац боху цхьа а. Оьрсийн маттахь, оцу еза вайх язъеш ду. МаьӀна дан мегаш, хӀун а дан мегаш ду. ТӀаккха со кхеттарг, ахь и гӀазкхийн маттахь арахоьцуш хилла, нохчийн маттахь арахоьцуш хилла? Шиъ нохчийн маттахь арахийцара ас. Ши жайна. Цул тӀаьхьа ши жайна. ТӀаккха юха оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь жайна ца кхоьру со. ТӀаккха хӀета вайн нохчийн маттахь яздеш берш дукха бара. А оьрсийн маттахь вай яздеш ца хилча, вай къомо хӀун до, хӀун хилла, муха хилла, массо а къомана нохчийн мотт Ӏамийна вер вуй хьо? Бакъ ду. Царна хуур ма дац. ТӀаккха ас цаьрга олура хьовсий, шу дукха буй нохчийн маттахь, вай яздеш аша. Со цхьаммо оьрсийн маттахь яздарах со витий? ТӀаккха хьан Ӏалашо нохчийн халкъ довзийтар хилла-кх? Кхин да, кхин хӀун Ӏалашо? Жимаш нахана вай гӀиллакхаш делахь вай. Ас хӀинца тешар волуш ву мер ду, ма яра. Валлахи, яра-кх, той? Валлахи, биллахи, яра. И нохчийн къам вай довзийча тӀаккха, вай дезийта, вай къайленаш хаийта, вай цхьанал оьшуш доцийла хаийта, вай хало атталуш лайна долу хаийта, сайн къам туьттуш вара-кх со. И хестор, ас къастий вай къам дара-кх. ТӀаккха тӀаьхьарчу хенахь иза вайн къомах яздина стихаш, яздина локхуш ву имам Алим Султанов. Цо локхура, Ясавис локхура, тӀаккха оьрсий буй, оьрсий Москва локхура, Питере локхура, Ростове локхура, Махачкала локхура, оьрсийн маттахь лоькхура вайх лаьцна. Вот. ТӀаккха юха дукха вайн Ӏилман нах буй, Ӏилман нах. Оьрсийн маттахь Ӏилма долуш нохчий ма бац, ца хилча ма ца болу. Цара, сол баккхий бараш дукха, валлахи, цара мара уллий со. Ӏумар, Дела реза хуьлда, оьрсийн маттахь, оха дуьненна хоача вай дӀадер дара. Нохчийн мотт хӀума еш царна хӀун ду ма ца хаьа. Еша ма лара. Дела реза хуьлда, нохчийн мотт язбеш берш бу хьуна. ТӀаккха иштта дукха мега оьрсийн маттахь язъеш веана со. ТӀаккха хӀинца цхьа хӀума ала луур ду со, Махир. ХӀинца со дайса воьдий Россия пачхьалкхехь, Россия пачхьалкх юьйцур ю, дукха меттигашкахь выступать ду ас. Москва, Петербург, Пятигорск, Ростов, Свердловск, Урал, Калининград, массарна юьгу со. Ас цига олуш дерг хӀун ду? Оьрсийн маттахь ас олуш дерг. Салам-маршалла хаьттинчул тӀаьхьа. Шуна муха хета, оьрсийн маттахь олу ас. Со сайн нохчийн маттах вешаш вацахьара, сайн къомах вешаш вацахьара, сайн къоман гӀиллакх-гӀуллакх, цуьнан Ӏаламаш, цуьнан амалш юй, уьш суна езаш яцахьара. Сайн бусалба дин суна дезаш дацахьара, ислам, со хӀун нохчи хуьлура? Шуна юкъахь гӀазкхий буй? Бу. Шуна юкъахь гӀазкхий жима стаг, хан яц стаг, шен маттах ца вешаш, шен гӀиллакх-гӀуллакх ца вешаш, шен къомах ца вешаш, шуна муха хетар дара? Муха хетар дара боху. Бакъ ю со, бакъ ю олура. Ас олура, оьрсийн хьекъал долчу наха, Европа хьекъал долчу наха, керста наха, бусалба наха, Ӏелам наха аьлла ду, хьайниг дезалахь, неханиг ларалахь. Люби своё и уважай чужое. Ас иштта олу цаьрга. Если б я, каким был бы чеченцем, олура ас цаьрга, если б я не любил свой язык, свою культуру, свои обычаи, традиции, свою религию ислам, какой был бы чеченец? Валлахи, оха оьрсийн маттахь да. ХьалагӀетта со мара юхку цара. Нийса боху. Хазахетар. Хазахетар. Ас боху, и жуьгти хӀун жуьгти хир ву? Цунна шен мотт, шен Ӏилма, шен къам ца деза. ХӀун англичанин, нийса дуй? ХӀун Ӏилма бохур ву цунна, шен дин ца деза, шен къам ца деза, шен Ӏилмаш ца деза. Нийса ду, аса дӀа а волу. Ас цкъа а вай къам оццу тӀе Дала мукъ лахь. Таханлерчу дийнахь, Махир, сан араяьлла 16 кинишка яьлла. Шиъ нохчийн маттахь ю, 14 оьрсийн маттахь ю. Шиъ нохчийн маттахь, 14 оьрсийн маттахь. Я нохчийн маттахь сан цхьаъ бен ца йисина, 2000-й, 2000 шо кхочуш хенахь, 2000 шо дара, боьдуш шолгӀа тӀом бара нохчийн. ГӀуьйре тхо долчу со цӀахь волуш, чу мина тоьхна, тов чу мина тоьхна, снаряд юй, йоккха топ. Иштта йоккха поддар яра вай чохь. Чу ма деана, со сайн ненаца вуьжура. Коьрте а билли, когаш дӀасай коьрте. Цунах буьйса иштта коьртан коьрта хьекхалуш сан къелора сан нена. Иштта вугал хьан чу тӀе, маьӀӀе чу тоьхна йолу снаряд мина юй, хӀумма чу кхетар тханан. И Наковский гӀовш яккха, со хьала а йовна, иштта лаьцна неӀ юй дуьхьалне, и неӀ кегеш аракхоьссира. Хьо кхоьссира? Со кхоьссира. Чо иккхина. Иккхинчу аракхоьссира со. Иштта юха цо гайша дӀавоьдуш юха, и тӀемаш чекхбо, хӀинца тахана Ӏаш ду Дала мукъ лахь. И юха хӀинца со язъеш ву. ТӀаккха хилла тӀом буй, хӀара хилла ши нохчийн тӀом. ТӀаьхьарлера. ТӀаьхьара. Ас хӀинца Делан книжки тӀехь, вуьш книжка, сийна дуьйна дан дош ло хьуна. ИншаАллахӀ таӀала, ара массо Делан книжки шуна яийта. Иордан дӀаяйтар ю, аша посылка дӀайоьдуш хилча. Я хьан вогӀуш волу саг вуй, аша записка яйтар ю, Ӏумар книжка хьаяйта кхуьнга аьлла. ДӀайоьдуш хир ду шуна. Шеко яц оцу тӀехь. Ас оцу тӀехь яздеш ду шуна. Ас цкъа а вай нохчий охьатаӀош ца яздара. Вай нохчий зударий хастош. Вай нохчий бераш нах хастош. Вай къам хастош. Ас яздина дукха стихаш ю. Соьга кегийнаш бу, ас цаьрга хӀун олу кхузахь. Нохчашка. Шаьш нохчий дуйла хаалаш. Шайн мотт безалаш. Шайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, амалш йоха ма елаш. Зудабер меттиг хаалаш. Бераш бер меттиг хаалаш. Вай кхузара дӀабахана нохчий Иорданехь, Сирехь, Европехь, Америкехь, Китайхь, Индехь берш даже кегий общинаш йина Ӏаш бу шуна, шайн мотт ца бойуш, шайн гӀиллакх ца дойуш, гӀуллакх ца дойуш. ТӀаккха царна гуттар а дукха болх хир ду шуна. А вай, вай церан бух бу шуна аьлла, вай орам бу. Вай ца хилча цара хӀун дийр ду? ТӀаккха цара уьш вайн йохка беш нах бу шуна аьлла. Ас хӀинца а олуш ду хьуна, Иорданера болу нохчий буй, цара санна, вайн гӀиллакх, гӀуллакх, мотт иштта кхиийна, сацийна, и сохранить бина меттиг хир яц. ГӀерта-м гӀерта, но иштта ца хуьлу чӀогӀа. Цундела хӀинца суна хьоьга хьуна чул, хьан в лице твоём олу иза, хьоьга аьлла, и цига мел болу вайнах буй, хьан юьхьанца суна царна чӀогӀа баркалла ала лаьа хьуна. Ас хьоьга куьг ло, хӀара салам-маршалла, Делан дуьхьа сагӀина, Дала мукъ лахь, цигара нохчий дӀакхача дийлахь. Со-м цхьа миска ву, делахь со катиб ву, нохчийн катиб ву, писатель ву, къоман ву, тӀаккха шу ву сан, шу сан къам ду. Вай цхьаъ ду, хьо вай нохчийн байтанча ву, яздархо ву, тӀаккха. Да. Юха ас цхьа хӀума эр ду хьуна, Майра. Ас гуттар а олуш дерг, оьрсийн маттахь. Сан къам дуй, цуьнца волчу хенахь, сан цуьнца ойла йолчу хенахь, и суна оьшуш хенахь, сан мел била, жима била, боккха била, цхьа ма бу шуна волуш. Сан къомаца со ваций, сан хӀумма ма баа бац шуна. Тахана кхуза цӀахь ву со, Дала мукъ лахь. ХӀинца а язъеш ву. ХӀинца язъеш ерг, иншаАллахӀ, вайн къоман пайда бан гӀерташ, вайн дин ларош. Ас Ӏарб мотт Ӏамош бара, да Ӏелам стаг хилла дела. ХӀокху цхьана шарахь цхьа тяжёлый цамгар, хала цамгар дара суна. Оцо цхьа корта бицбира суна. Да, ас Къуръан тхуна сан дера Ӏуьллуш, ас Къуръан доьшу хьуна. ИншаАллахӀ, хӀара Ӏуьйранна Къуръан доьшу, хӀара сарахь Къуръан доьшу. Шу чу дахкале, ши-йиъ страница, ши лист Къуръан дешна ваьлла ду-кх со чохь. Сан бӀаьрса дайнера сан. Ас вай дайнера сан. Жима Къуръан ца деш, со иштта даккхий элпаш долуш бераш Къуръан деана. Даккхий элпаш долуш. Дала мукъ лахь, со-м хӀун яра, со-м сайн къоман цхьа зирт ю ма яра, делахь тхо, вайн къам дайна дац хьуна. ИншаАллахӀ. Иштта и гӀиллакх, гӀуллакх, вайн мотт, мотт дӀабелча къам дан ма дац. Аша цига и мотт Ӏамабар, со чӀогӀа воккхавеш хазахеташ ву хьуна. Сан хьоьга цхьа дехар хир ду. Эс язйина книжкаш юй, царна юкъера сан уьш керахь дукха еза, тӀом болчарна дукха хала дӀайойла яц, тӀаьхьара араяьлла ю сан. Иза аса и книжка хьуна совгӀатана лур ю, эша. Хазахетарца ас схьа а эцур ю. Ас цхьа хӀума дийр ду, Дала мукъ лахь. Оьрсийн маттах кхета йиш йолуш нах буй цигахь? Буьйцурш бу. ГӀазкхий, оьрсийн мотт буьйцурш бу цигахь. Хууш бу буй, буьйцу? Цхьаберш бу, хӀа, цхьаберш бу. Делахь сан дехар хир ду, аса Делан дуьхьа сагӀина. Сан араяьлла йогӀу книжка юй, хьуна ялар ша ду, ас дийнна цхьа упаковка лур ю хьуна, 10 книжка йолуш. Ас 10 книжка хьаяьттина уьш. 10 жен, 10 книжка йолуш пакет юй, 10 книжка лур ю. Хьуна цхьаъ хьайна лур ю, 10 книжка, Иордани, Юрдан дӀа а яхьийтина, и мотт хууш берш буй, цара хьа а къастош, перевод яйта. Вай цаьрга хаам бийр бу-кх, Дала. Дика перевод еш. И тӀемах хьахийна имам лохуш йолу йиш юй, и цу тӀехь йолу Шамиль, остановись, иначе применю к ремню. И ас яздина ю тоже. Да. Иза и тӀехь йолуш йолу, Дала мукъалахь. Ӏумар, цхьа хаттар дара сан. И Гуниб боху илли вай шима Ӏарби матте а даьккхина, тӀаккха иштта цхьа масех илли Ӏарби матте а даьккхина вай, хӀинца иза Гунибех лаьцна цхьацца хаттар дара сан. И Гунибех лаьцна долу, Гуниб олу цунах, Гунибех лаьцна долу и илли яздар бахьана хӀун хилла хьан? Иза совет Ӏедал долуш, Россия пачхьалкхе тӀеяьлла Ӏедал доха а дохале, и 80-й год что иш. 90 шо что, 91, 2, 3, тӀаккха истори, тарихи къайле ма ца юьсийца, иш суна жимачу дуьйна чӀогӀа и хьожуш вара со, луш, оцу Шемалца хӀун хилла, нохчий тӀом болуш, дукха нохчий арадаьхна дела. Юха и хаза а хезна, и цхьацца йоьшуш дӀа а хӀоьттина, цига Бойзан-гӀар вуй, Бенахула, Эхала цу юкъахь боху. А цара и лаха а лехна, гӀовш а тоьхна, оцу Гунибехь, иш имам Шемал кера вахана, аварец хилла, и шуьйра тем. И нохчий отряд кера ца яхана. ТӀаккха доьналла долуш нохчий гуттар хилла, аса дош хестош ца боху. Оцо и дага а лаьцна. Цунах муха язйийр яц те аьлла, ца язйийр йиш яц те аьлла. Оцу иштта хӀоьттина яздира ас, и со яздина ваьлча, со волчу буьйса йоккхуш, имам Алим Султанов. Буьйса. Со буьйса яздина велара, Ӏуьйранна цо хьалагӀаьттина, вала, хӀара яздина, ой, цо тӀаккха со наб кхетта дӀавижина, 4-5 сохьте са ца доккхуш, са ца яздира ас гӀелвелла. Со наб кхетта, и самаваьлла еш хилла цо. ТӀаккха со самаваьлла, ма, со самаваьккхина, со самаваьлча гитар лохуш Ӏаш шу кхин лаха лохуш. Мукъаме даьккхина. ТӀаккха мукъа баьккхина лохуш Ӏаш, тӀаккха йо цо, Ӏумар, хьайн Делан дуьхьа хӀара кхин цхьаьна са гина ма лолахь, ас кхунах эшар йийрира. Иштта, и нохчийн къам даздеш, тӀемах вай гайта лиира суна, иза яьнча цо иштта лекхара кхин. Ӏумар, Дела реза хуьлийла хьуна, иштта хьо вовзийтарна а, тӀаккха иштта тхо тӀелаьцна а тхуна чӀогӀа хазахийти. Дала сий дойла, хьо санна болу вай халкъ яздархой, байтанчаш вайна чӀогӀа оьшуш бу. ТӀаккха аша вай халкъ довзийта, вай къам довзийта. ТӀаккха вайна ваьшна а довзийта аша, арахь болчарна а, нохчий боцчарна а довзийта, тӀаккха шу Дала иштта вай нохчийн дин беркат ду, Дала сий дойла шу.